Kita ketemu lagi di channel kami, jangan lupa subscribe juga, like dan komen. Oh iya guys, Idin Nurfa Idin, mohon maaf lahir dan batin guys. Nah ini guys, aku mau makan yang pernah viral guys. Itu apa? Ini guys, ini ghost pepper yang paling pedas di Indonesia guys. Nah ini guys, ini aku mau mencicipi varian yang sudah pernah lama viral guys. Ini ghost pepper. Nah itu bumbunya apa aja. Nah ini bumbunya, ini sama ini guys, ini minyaknya kayaknya guys. Nah ini aku masak 3 bungkus guys. Nah, 3 bungkus. Ini yang pertama, aku yang ini guys. Nah ini aku langsung campur minyaknya guys. Nah ini guys. Nah, wah, ini juga ini guys. Nah ini ada toppingan guys. Nah ini toppingnya kita taruh pedas. Nah ini ada toppingnya, ini berikutnya guys, bawangnya. Nah ini tambahan untuk pedas guys, toppingnya guys. Nah ini langsung makan guys. Nah ini juga guys. Ini kalau di pedas pedas, jangan ditambah semua guys. Soalnya ini ada toppingan guys. Dan kalau kalian yang tidak suka pedas, itu malah pedas guys. Kita lebih santai. Yang kedua, langsung banyak guys di guys, langsung panas guys. Ini punya guys. Nah ini bawangnya aku pakai guys biar kulit guys. Nah ini tambah sambal guys, tambahan bumbu pedasnya saya guys. Yang besar guys, namanya saya sudah cium guys, mau guys. Ya. Ini guys. Nah ini bawangnya bakar guys. Yang biar bawangnya besar guys. Ini kecapnya guys. Kecap. Nah ini kecapnya kita campur minyaknya kuah guys. Nah ini juga kita masukkan bawang guys. Ini udah guys. Oke kita guys. Sampai sini guys. Lanjut guys. Guys. Nah, ini buah dulu. Jadinya sama. Buahnya besar guys. Ini tuh besar guys. Besar. Enggak seperti guys. Besar ya. Dia lumayan kalau buat makan yang tak pedas. Pedas tuh kalau porsinya banyak. Misalnya makan mie aja, pedas guys. Tapi yang tak pedas, jangan lihat bisa guys. Jangan ini. Nah. Pokoknya guys. Sebelumnya langsung kita guys. Bawangnya ini terasa kering guys, karena aromanya itu sudah menyengat langsung guys. Ini harusnya langsung aja, nggak terlalu berat tapi kayak aromanya sudah kelihatan guys. Nah aku tambahin telur mata sapi 2 guys, telur setengah matang, telur setengah matang.
doakan ya guys, semoga baik-baik aja guys. Sahabat kalian langsung pertama ini gerak guys. Geraknya di tenggorokan sama di mulut guys. Pertamanya nggak kerasa guys, tambah lama tambah kerasa banget guys. Tambah kerupuk.
Ya cepet guys. Saya kasih baca. Wah, pedes banget guys. Mengajar enak guys. Enak lagi pedes. Ambil bubuknya. Campur kuning putih telur, enak banget guys.
bagus banget ini. Untung aja enak guys. Tapi pedesnya wah nyelakit banget guys di lidah. Wah kayak keretak. Kalian kalau yang tidak suka pedas jangan coba makan yang sambelnya dihapuskan guys. Jadi ada level-levelan. Kalau misalnya nggak suka pedas bisa ambil setengah aja guys. Oke, terima kasih sudah menonton video sampai akhir. Jangan lupa subscribe di bawah, like dan komen juga, pencet tombol share ke teman-temannya atau dan yang lainnya. Dan ya sudah like, subscribe. Terima kasih, semoga kalian dapat pahala-pahala yang berlimpah. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.